Bato. Sempet ay bato ni sulat ay karanglan. Karanglan. Sulat para souvenir. Para souvenir. Yan, o, evidence. Yeah.